Sulinggih adalah orang suci yang mempunyai wewenang untuk memuput upacara yadnya. Namun demikian, pemahaman umat terhadap seorang sulinggih masih tidak sama. Pembedaan asal-usul wangsa seorang sulinggih yang keliru harus segera diluruskan karena kedudukan semua sulinggih adalah setara. Ida Pandita Empu Nabe Dharma Winata dari Griya Taman Bahdrika Sari Antiga Manggis menegaskan bahwa tidak ada sulinggih yang lebih tinggi statusnya hanya karena asal-usul sorohnya. Setiap sulinggih adalah pelayan umat yang tidak terikat kepada asal-usul wangsa maupun soroh yang ada di masyarakat. Berkaca dari peristiwa sempat terjadi beberapa waktu lalu, maka pemahaman umat terhadap sulinggih harus segera diluruskan karena kedudukan semua sulinggih adalah setara. Sulinggih wajib bersatu dalam mengajarkan kitab suci Weda. Diharapkan umat dapat lebih meningkatkan srada bakti kepada Sang Hyang Widi Wasa dan senantiasa menjaga rasa persatuan antara umat sedharma. Diwakili Kecamatan Banjarangkan. Napi mawinan iraga sareng sami sumuyub pasek ring sajeroning mangkin mangda sida pasek nabnabin kawentenan Betara Kawitan ane sampun nyeneng ring di catur lawa sane kasinanggeh puniki sane mangkin Ida Betara Mpu Gana sampun catur parhyangane puniki mangda iraga pasek mangda uning. Duaning Ida Betara Mpu Gana sane ngardi kabecikan saking dumun. Boya ja saking mangkin. Duaning sane mangkin puniki wenten Pandita Empu. Sapunapi antuk nabnabin Pandita Empu puniki mangda sida sapalungguhan sareng sulinggih, siapapun menjadi seorang sulinggih, mari kita bersatu padu. Ngamargiang ajaran agama sane kabaos Weda sane plajahin sang maraga sulinggih. Sementara itu, Ida Pandita Empu Dwi Kusumajaya Nata dari Griya Agung Angling Dharma Antiga bahwa memang diperlukan waktu untuk menyampaikan penyadaran ini di tengah umat Hindu yang masih banyak keliru mengertikan keberadaan sulinggih. Menurut Kitab Suci Weda, bahwa setiap orang bisa menjadi sulinggih tanpa membeda-bedakan asal-usul wangsanya. Artinya, pemahaman akan kesetaraan sulinggih, maka persoalan akan dapat dihindari sehingga rasa persatuan dan kesatuan antar umat dalam beryadnya senantiasa tetap terjaga. Élingang pisan nika bisaman Ida Betara. Élingang ring Weda, siapapun boleh menjadi sulinggih. Sané mangkin nika tunasang mangda wénten kesetaraan, ten ja wénten sulinggih jaba, ten wénten sulinggih lebih tinggi, lebih rendah, punika manten. Duaning sané mangkin ring Punduk Dawa sampun membangun pura linggih Ida Betara Empu Gana, mangda oka sareng sami yén wénten upacara puja wali, wénten upacara ajar-ajar, mangda nénten malih ka Pura Dasar Buana Gelgel. Duaning Ida Betara Empu Gana sampun malinggih ring Pura Punduk Dawa. Asapunika suksma. Om Santi Santi. Seperti halnya pelaksanaan upacara ngenteg linggih, melaspas, dan mendem pedagingan di Pura Pasek Punduk Dawa menjadi salah satu cermin pentingnya menjaga persatuan dan kesatuan, sehingga tidak ada lagi perpecahan demi menjaga keutuhan dan keajegan Bali. Indra Wijaya dan Agus Sudiatmika, Bali TV.